Mbitawa Martha Mukima. Uuni ndaukumire kithakene ndi mwari. Indagwataa mwari ama njwiri uu nkimwinaira kamugwato uu amamiire mene riawe. Ndi mwari nkimwinaira. Nio inthaka, nio inthaka. Ni thiri twatonyere kithakene. Tia twatonyere twitokaria mwari ama. Ii. Tutaari nguo. Twekaira ndwara cia ng'ambe. Twina gintu kia kwona nguo ku. Twekira ndwara, ndwara ira nio tukamama mau mau a. Ui muka, ui nto murume, no tukoria ungi ni ata bugwitaa. Ontu itukundire mbi kiango. Kethira ibukundire kiango, abukeyangia murano jwenu. Aciari betu bakerwa, "Tweni mwari uu agaikakia biakuria kithakene akamathire mau mau." Itho twaikakia biakuria twi youth. Turi mbi, twi youth e mwari ama, nwe nwe babetu, indi twaikia biakuria kithakene. Tu akuru baa bakaraimira, mau mau ikirija, twaita, twaukuma mwithune. Tukaria biakuria, tukayana biakuria, tutiya njira ira ringi, twiya kwonwa twaita ira ingi, twaikua iri, mau mau ri, ii, tiu thirikari, twekira kiratu mwena juu, bakaita, bakathiata juu, na itucokere anyuma uriku? Tukea tukenga baria bataite ku, bataite kwonana aria tumami. Ithakene twaria. Twari mbuchi. Twari mbuchi mwithune yu ya Nyambene. Twari mbuchi, Kalulu, Yembe kwa bau. Twari mbuchi, na Baimunge ari. Twari mbuchi Tharaka kwa Ntonduyo. Guti antu tutari mbuchi, na tutathukana na ntomurume na muka, twethaira turi umwe. Twethirwa ndira baria bethirwe, bwethirwa ni achunku baria butiraruka, ntomurume akarathwa, muka ekirwa chuba, aikwira. Ntomurume aremwa ikurathwa, nu atiyangirue, butikua kwi ungi. I, ti njoni. I njoni. I mburu ticio ciutwiangia uu. Twanyuire kiampo twinthe, twanyua na arume, uti muka kana ntomurume kithakene, twaunyaa kiampo. Kenda tutathurana, kenda tutathurana twa mama ku kithakene. Muma, ka twaciitakia. Twakunda kiango tukaua, wakwija kuua ungi araitirire, akoorawa ni achunku. Aitwa muromo. Ontu nwitire waita atia? Warongwa waua njira iria twitirire antu bakathirua piu. Umuraya na numweya. Ii. Atikio, ii, na imutongoria piu. Na atikiuria kinya mwari umwene aa ni ata wita, kana muntu ungi ni ata wita. Aruti Murungu, yakaruti Murungu wa kwenda antu bonthe nthi yonthe. Muntu arumwa i njoka, mwari ama akuuthia, matura tharikere njoka, muntu akabua. Ari muntu umunene mono. Kukwona muntu kuthurania nthi yonthe utio Mau Mau itiri kani, na Baimungi, kinya Baimungi nario, na mantari. Mwari ama nwe araria kithakene, arauga, "Ntoonethe tu ri, ntuma kithakene." Mau Mau nio yari thirikari, utikiti wa buria wirirwe nobuo. Indi naatwi twari yontu thirikari indi ina ami, ina mbi, buo twakari kithakene. Naatwi twari nchama cia mwari ama. Baari nkundi imwe na Kenyatta, batathukana, mucemanio jwararakua nthi cionthe. Indi antu ba ithaka bakaria kithakene, baatwi twaria Nyambene, baimungi bakaria ku Kirimara. Na twinthe ni imoya uriku? Tutaari Mwembu, tutaari Mwiku, tutaari Mumiru, twari mwana wenda imwe. Ibu untu kwerawa mboco ya wa nthi twaita atia? Tukang'ulana. Yari maari yana jathatu. Twacoka, tugaita Kalulu, utio tutaita, uti mbuci tutaikia biakuria, turi ari. Turi ari, uti mbuci tutaita atia. Tutaikakia mwekuru wenka nontu kwi njou, kuri mbi, kwari ithaka. Tutaikakia mwekuru wenka, twaikakia twi na youth ya arume. Twinthe ituchali youth, bai bachali na nkobia twi nacio cia kithaka iria twitite acio, injiru butimenyanga ni antu, anga imbi. Na nguo ni ndwara. Twaita thirikari yengana baatu, achunku bengana baatu, twekira kiratu ikari uu, twacoka nyuma uu. Menya twi kithakene twauga, "Awe muthungu uri urua uri ndiru atia? Nongo ri kuuga uri mucunani. Mburi cia nainchi niwe uriaga. Nawe Mumiru uri urua uri ndiru atia? Nongo ri kuuga uri mundu mwiru. Ng'ondu cia nainchi niwe urithagia ui, ui ithaka ni bitu." Ibuo tukwira mbura ici cia baberu ithaka ibiau? Ibietu. Muntu urothwire Mwariama. Muntu urothwire Mwariama, arocerera nthi ya mbara, Mwariama kinya aitaitia.